Es mi última trucha en Entre Valles y vamos a sacarla con Bully Booger. Comenzamos, a ver. Jorge. A ver qué pescado sacamos. Muy bien, algo pendiente. Yo no me acuerdo pasar porque me trucha por ese mate. Veamos. Si no estás suscrito a mi canal, dale un clic para que te avise cuando va a ser un nuevo video y que aplique la campanita para que YouTube no te diga o no te conteste. A ver, vamos a ver. No estoy sintiendo nada. Estoy dando de besitos al... Se vio una trucha ahí. ¿Te arregló tu caña? Saltando, ahí están saltando. Allá están saltando. A ver si saco algo de por allá. Digo allá. Contamos hasta 10. ¿Dónde te llevas tu pan? ¿Dónde la llevas? ¿Y el otro? Yo ya no sé. Estamos 1, 2, 3 hasta 10. Ahorita empezamos a ver la caña. Vamos jalando lentamente.
Pues ahorita parece que no. Hace rato sí jalaron porque estaba bien nublado, estaba bien estaba chispeando un montón. Okay. Es cuando estuvieron más activas. Ahorita andan una que otra. Pues hay que, no le he puesto línea de hundimiento para esto, para sacarlo. Que las otras las saqué luego. Algo fue por ahí. Ahí está. Ahí está. Mi última trucha. Vamos a la caña. En otras ocasiones nos hemos ido con 2 pescados nada más. Sí, nada más de pescado. Luche. Otra quinconzona ahí. Y como no traía red, se pegó aquí enfrente y se salió. Eso es importante, tener red para esto. Está de un buen tamaño. Sígueme y en mis próximos videos pues, daré más consejos y por supuesto no te olvides suscribirte, como les dije, activa la campanita y también daré, aparte de consejos de mosca, también me están pidiendo que consejos con spinning, con casting y otras variantes, y no solamente hacer trucha, lobina y todo lo demás. En otro próximo video los veo, bye.